Bom dia, meus amores. Bom dia, nha love, nha dodo. Bom dia, tudo mundo. Bom dia, trabalhadores. Nhos imagina un kusa. Na nu ta labanta, outro algen ta labanta 4 ora di manhan, outro ta labanta 5 ora di manhan, outro ta labanta 6 ora di manhan, outro ta labanta 7 ora di manhan, outro ta labanta 8 ora, kada algen ta dipende. Imajina, bu ta labanta sedu pa manhan pa bu ba trabadja pa bu ten un vida trankilu, pa bu sabe di bu fidjus, pa bu sabe di bu kabesa, pa bu sabe di di ken ki ten mudjer pa sabe di mudjer, ken ki tene amanti pa sabe di amanti, ken ki tene si vida pa sabe di si vida. Ola, ma imajina un kusa, sima nu sta li, tudu dia ta labanta sedu pa manhan, bu ta pasa mas tenpu fora di kasa ki dintu propi bu kasa. Pamodi bu ta labanta seti ora, seis ora, aves sinku ora, kuatu ora, bu ta txiga aves seis, seti ora di tardi. Bu txiga, bu ka ten tenpu nen di apruveta kes renda ku ta paga, apruveta kes bu kasa ki bu ta kunpra, bu ka ta mutu apruveta sima bu ta kre. Kel fin di simana, fin di simana ves bu ta kre sai pa pasia, bu ta pa li, bu ta pa la. Ola, mas nhos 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 atxa un kusa, nhos atxa sertu, bu ta labanta sedu pa manhan pa bu ba trabadja, pa bu bai bu ben, pa bu bai bu ben. La undi ku ta paga renda, la undi ki bu ta vive, la undi ki é pa bu diskansa, é la ki más sufrimentu sta. La é la bu ta bu ta odja dja N odja un xis algen ta pasa kel fazi li é un kuza mutu tristi mosinhu. Imajina bu ta trabadja kansadu bu ta moda nhu sabe na na kes tera bu ta trabadja ku purtugis bu ta trabadja ku munti rasa kada rasa é diferenti bu ta bu ta txiga kasa stresadu nervozu ta kre txiga kasa txiga toma banhu fase kel ku tivi fase dentu kasa pa pa diskansa. Pa toma pa toma banhu pa diskansa ma mesmu ka ten ka ten tenpu di diskansa pamodi e a ku txiga dentu kasa sima ki djo txiga dentu di infernu é so kati-kati ku kati-kati é so konfuzon é so prublema é so nau mosinhu kuza ki nu ten ki ta djunta ma nu pensa aki nu sta na un kau ki nu odja ma amor ka sta la ki nu odja ma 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 la é so prublema nu tenta fase u másimu pa nu sai antis di da mas kasa pamodi na kes mundu li nsin. Kada dia ki manxe sa ta kontise un kusa memu tristi. N ta fla nos tudu mosinhu, kau ki pa diskansa kabesa é pa diskansa kabesa. La nu da na nos kasa é kau pa pa nu kume, pa nu bebe, pa nu da, pa la, la ten ki ta sta amor, ten ki ta sta karinhu. Pamodi si ka sta amor, ka sta karinhu la, ka bali pena nada. Pamodi imajina un kusa, bu ta labanta sedu bu ta trabadja, bu ta trabadja di un mes pa bu resebe, kel dia ku ta resebe e sai ma, e ta sai mas faxi inda. Imajina bu ta txiga kasa, bu ta txiga, bu ta txiga kasa na, bu ta txiga sai di trabadju, bu ta txiga kasa, ku txiga kasa. I mesmu tanbe nos ki ta faz tudu kila kontise uma vez, bu ta sai bu ta txiga kasa tudu kes simana li ki bu ten, bu ta bu ta dita bu ta txiga kasa kansadu, ma fin di simana ki bu podi sai ku familia, ku podi pasia ku bu fidju, ku podi i ba fasi konpra ku familia, ku podi xinta na kasa ku mudjer bu ka ta xinta. Kel fin di simana tanbe kel la ki la ki sta no prublema, kel fin di simana bu ta tra pa otu algen, bu ta tra pa kel algen ki Ki ka sta la pa bo. Não, ka ta fla ka sta la pa bo. Bu ta tra, bu imajina, mora munti omi, asi, bu ta tene familia, bu bu tene mudjer ku bu fidju dentu kasa. Fin di simana bu ta tra mas pa pa amigus, pa amigas, pa algen di rua, ku algen di bu ta tra ku algen di rua. Bu ta larga kes ke familia dentu di kasa sozinhu. É la ki ta ki ta ben kel prubléma, ki ta txiga i é sô konfuzon. É pur isu ki N ta fla nos tudu ki sta li mosinhu, nu tenta fase u másimu kel ki nu gosta pamodi ka nu fase nada kel kusa ki nu ka nu fase ningen kel kusa ki nu ka gosta pamodi aves ta nkai riba di nos. Nos tudu ki sta mosinhu, nhos sta ma vida di Europa é kansadu, vida di Europa é maxukadu, é tudu, má é sábi tanbe, é maravilhoza tanbe pamodi aves bu ta bu ta trabadja kansadu má ki txiga fin di mês bu ta pega ki un bon saláriu na mon, bu ta Bu ta sabe di bu família, bu ta sabe di bu fidju, di bu mai, di bu kabésa. Bu ta djunta, bu ta ba bu téra, bu ta ba bu féria, trankilu, é tudu sabe. Má kusa más duru ki ten na mundu é é trabadja pa bu tene bu família. Pamodi munti ka ten família nau. Un munti, un munti Omi ô mudjer ki tene algen dintu kasa, e ka ten algen nau. E ka ten nau. Munti algen sta ku algen pa fala ma e sta ku algen, ma e ka sta ku algen pa amor ô pa karinhu nau. Munti sta pa kazadu, otu sta pa. Kada un sta pa si manera. Kada un sta pa si manera. Pamodi gosi li sin, ken ki sai mas konta midjor. Ma mosinhu, kusa mas sabi ki ten na mundu e pa bu sai, pa bu ba bu trabadju, pa bu ben pa bu kanba dintu bu kasa, pa bu atxa lus, pa bu atxa amor, pa bu atxa pas. Pamodi imajina un kusa, ultimus tenpu li sin, a ta kontise so kusa tristi, maguadu. Pamodi ta ben la nu fundu, e nos ki sta ta kunpra kel kusa la. La nu fundu, un mundu sta ta kunpra. Pamodi omi ka ta konforta ku mudjer, mudjer ka ta konforta ku omi. Ka tudu, mas mior parti, maioria e si ki sta. Bu ta oia mudjer pa feria, dja ten amanti la. Dja Purtugal ten amanti, dja Fransa ten amanti, dja Kau Verdi ten amanti. Omi, mas pior inda. Ka tudu algen krê ser filís. Pamodi ómi ta baza mudjer kornu, má el ka ta krê pa mudjer pui. Mudjer ta poi ómi kornu, má el ka ta krê pa el pui. Pur isu ki N ta fla nos tudu ma si, ka ten nada más sábi pa bu sta livri sima bu ta krê. Ningen ka sta obrigadu sta ku ningen, má munti algen krê tene figera diskansu la na kasa. Bo bu krê tene kel tolobasku la na kasa, ô krê ten kel tolobasku la na kasa. Má vida é ka si. Sima bo ta sai bu ta kóre tras di mudjer di algen, i si algen ta kóre tras di bo. Bo ta intende? É sima bo bu ta buska mudjer pa fora, é si ki mudjer, omi tanbe ta buska un mudjer dintu kasa. É kila ki no nu ka ta intende mo si. Si tudu algen pensa sima mi, un kusa ki ka ta sabedu, mudjer ku si kapiton e ta fasi ke ki kre, omi ku si obi ta fasi kusa ki kre. Pamodi ningen ka nasi ku ningen trankadu nel. Ago, si amor sta na meiu, bu ta ruspeta, bu ka ta fasi kila. Mas, bon, kila é un, kila é un kastigu ki da pamodi dipos ki ben, munta algen ta da kulpa na tilifoni, ma tilifoni ka ten kulpa. Ki ten kulpa é nos mimoria ki é fraku. Nos kabesa ki é poku. Pamodi imajina un kusa, mosinhu, N odja munti kusa dipôs di Macau Verde, dipôs ki N ben odja más pior inda. Pamodi munti algen ta da pa santu. Bu ta odja kes kes mudjeris ku ta odja más ta kritika mudjeris ki na npresta, kel-la sa ta da pa tudu konguladeira. Kes omi ku ta odja más ta odja bandidu, ta odja ta flanu i ta ta riklama. E kes pamodi munti algen ta pensa, pamodi bu sta ta fasi kusa ka tradu konta, bu atxa ma bu sta ta ngana, bu ta ngana bu kabesa. Ma si ka ten nada mas sabi bu sta dintu ku algen ka ta da sertu. Bu fla, ue ka ta da pa nu sta mas, si kre nhu fika na mesmu kasa, ka ta da pa sta mas. Si kre bu rebenta ku 50 omi di un bes, bu atxa buraku bu pudi pui tudu. Ningen bu ka ta fika konsensia pisadu. Ma so ki munti algen kre tene dos mesmu tempu. Omi kre ten 4 mudjer mesmu tempu, mudjer kre tene 5 omi mesmu tempu, e kela ki ka ta musinhu. E si ku ta odja ta ben un matansia. Pamodi ka tudu omi e sima bu ta odja mudjer, ten mudjer ki ta ta tuda omi, omi omi ta sai ta fasi diabu si kuatu. Dia ke kansa pe pe pega o pe dau ban ka ta kusta. E si ku ta odja omi ta manxi ta trabadja ta da mudjer di tudu. Mudjer undi ki bai e e e e kapiton e tene e e ta larga pa tudu kau ku ladera. E si ku ta odja omi ta pega ta da pan ta fla na ta flanu mosinhu omi isu mas akilu mudjer isu mas akilu. Aves no axi inda no pensa la no fundu. Nu ta odja ma diabus, ma nu sabe kuse ki nu, ki nu, aves é nos mê ki ta kunpra nos morti. Bu ta intende? Mi ta fla tudu algen, nu ka ten nada más sabi pa vive ku algen ku gosta, pa amor sta la. Má é ka pamodi amor sta la ki é pa vive nau. Ten ki sta amor pa dos ladu. Mi N odja omi ku mudjer dentu kasa, mas mudjer gosta, ma omi go. Nha N odja omi ku mudjer dentu kasa, omi gosta, ma mudjer go. Pamodi ten munti algen ki se xinta i pensa. Ten munti kusa ki nu ka ta fase. Pamodi bu ta pensa ma ma si bu ranja mudjer pa fora, 3 ku 4 ku 5, ma ta atxa pitada li pa fora ma doxi? Nau. Ma ta atxa i i uniku kusa ku ta atxa mas txeu é di grasa. Pamodi bu ta sai bu ta bai, bu ta skese ku tene dentu kasa. Bu ta skese ke ku tene dentu kasa, ka si? A ku ben, bu ta txiga kasa, é so prublema. Aí el ta xinti falta di atenson tanbe. El ta xinti falta di ba toma un kafé. El ta xinti falta di ba faze konpra, el ta xinti falta di isu. I si tanbe, mésmu ómi i mudjer, sima ómi ta larga mudjer, si mudjer ta larga ómi. Por isu ki nu ta fla, ka ten nada más sábi, ka da sertu, ka ligadu pa se montanha. Sufrimentu ka ta mata nau, nen pa sábi ka bira. Pamodi yo li mosinhu, si sufrimentu ta mataba mi, dja moreba tenpu antigu na bida. Ami Europa N ka ta konxeba finadu. Através di amor. Ma oji bu ta da ku pena pamodi ningen ka nase ku ningen. So ki mundu aves ami N ta fla si, nau, ka ta da sertu ka ta ten pa si klaru. Mas ten kel parti ki ta kre pa da sertu, ten kel parti ki ka ta kre pa da sertu. Ten kel ki é u dimoniu, ten kel ki é parti di Deus. Ten kes omi ku ta mudjer dintu kasa, mudjer dretu, suguru, pitadu roxu propi, el fla bo pa bo ta sta margos. Pamodi bu ta atxa ma kel mi oferese gana? Ta fla, kel-la é nha tola, kel-la ka ta larga-m. É la ki larga-u, bu ta fla ma bu ta mata, bu ta fla kel-li, bu ta fla kel-li. Nton sin, é sima ta fladu, si bu ten un kusa di algun algen, da-i na bida. Si bu tene amor pa da un mudjer, da-i a ken sta djuntu. Ka bu da-l, tenta da-l a ki dja bu perde-l. É pur isu ki N ta fla nos tudu, no ki sta dintu di Europa li sin, no ki ta trabadja kansadu, mesmu tudu kau trabadja kansadu, ta lanta sedu, ta txiga noti, i bu ta paga kasa aves mi senti tal kontu. Bu ka ta puru aproveita kasa txeu pamodi e manxe sedu bai. Bu ta sai di kasa yo. Ami N sai di kasa na na 6 ora di tardi. N ta txiga kasa ki ora? La 6 ora di tardi. Abo ta txiga kasa na ora pa fasi janta, bu ka ta ten tempu nen di ba sala. Na ora pa ka ti ka ta ve bu ta e pane bu ta bai pa koka ka panela ta kema muka fika. Onti ta txiga kasa kansadu pa fasi kili pa fasi kila, a ku ta toma banhu pa deta, nen si bu kre da un punheta bu ka ta da pamodi kansadu sima pai. E si ku ta oia vida e e fudidu. Pur isu N ta fla nos tudu, no fasi kel kusa ki no gosta li na tera li sin, antis no mori, no fasi u masimu, no aproveita nos vida, pamodi si no N ka ta da. E si bu ta oia vida é ka sima nu ta pensa, ma nu ta kre leba sima nu ta pensa. Nu ntende? Sima ta fladu, nhu ka ta fla vida ka di makaku. Sima bu ta kre vida sima bu ta kre, ma sima bu ta kre bu ka pudi. Pamodi si tudu algen kre vida sima el ta kre, kel algen ka sabe era modi. Dja nu sta tudu fudidu. Ami si bu ta kre sta dintu di bu ta kume, bu ta bebe, bu ta sta na kel karon ta kume na mesa di oru, ki da pa li da pa la, kume, kume ku oru ku tudu la ku ta kre sta. Ma nau, ami nau, ami N ta kre sta la Kau Verdi na pé di nha mai ku nha fidju pa nu xinta, pa nu kume, pa ka ta faita, ka ta faita nada, pa N mata nha porku, pa N mata nha galinha, patu, peru, tudu. Si parse un pitadinha nu ta rabenta tambi, pamodi sen kila tambi nu ka pudi sta. I ma prontu, ti fla verdadi, verdadi pa fla. I mas, bon dia, boas ora, boa tardi pa tudu mundu. N ta spera ma tudu mundu sta na pas di Deus. Mosinhu, munti algen ta fla si, ta fla si, ta fla, ah, ta fla, nu sa ta mata algen, é rasa di mau algen. Nau, mosinhu, no nu tenta grabata la di fundu, no oia modi ki ben kel-la, pamodi ka tudu algen ki ta aguenta. Munti algen ta fla si, nau, omi sa so bandidu, omi sa, mosinhu, omi sa ta mata, mudjer sa ta mata. Avê dentu di un kazal, bu ka sabe kuse ki ta pui txiga kel, ta txiga kel pontu la. Ami axi N ta matuta kel kusa li, dja N oia ma kel-li ma é verdadi. Bu ka ta sabe kuse ki sta pa tras disu, kuse ki sta ta kontise ki kel-la ya txiga kel pontu la. Pamodi bo timenti bu ka móre, ka sabe ku ta pasa. Bu ta sta ku algen dentu kasa, bu ta oja omi ku mudjer kasadu ku kantu fidju, má bu ka sabe kuse ki omi sta ta fase ki mudjer, kuse ki mudjer ta fase kel omi.